Entre ríos y ecos del tiempo, un viaje por la Europa de las huellas y las palabras, el Danubio, ese río que parece contener la memoria de Europa, me recibió con un reflejo dorado al amanecer. Bratislava se desplegaba ante mí como una joya discreta entre colinas y aguas lentas. Su historia es la de los bordes, entre reinos, entre lenguas, entre pasado y modernidad. Caminando por la ribera, la bruma del río se mezclaba con el murmullo de las fuentes, y al fondo, el Teatro Nacional Eslovaco emergía con su fachada neoclásica, blanca y solemne, como un escenario detenido en el tiempo. Allí, donde alguna vez resonaron las notas de Mozart, el aire parecía guardar aún el eco de una obertura. A pocos pasos, en la plaza Ganimedova, una nube de vapor se elevaba de una instalación de enfriamiento por nebulización. Era una danza de agua suspendida, casi invisible, que al tocar la piel se sentía como un soplo de eternidad en el calor del verano. A su alrededor, los turistas reían, los niños corrían, y un artista callejero tocaba el hang drum, ese instrumento que parece una mezcla entre metal y alma. Su sonido era redondo, vibrante, y acompañaba el latido de la ciudad. Bratislava tiene una manera de ocultar su historia bajo formas cotidianas. En una esquina, casi desapercibido, el hombre trabajando, la famosa escultura de bronce que asoma la cabeza desde una alcantarilla, sonreía bajo la mirada curiosa de los transeúntes. Más adelante, en la plaza Vístoslavovo, el poeta Pavol Orszag, Vístoslav, se erguía en piedra y bronce, mirando hacia el teatro como si aún dictara versos al viento. Frente a él, el Radisson Blu Carlton Hotel, con su aire de nobleza austrohúngara, parecía recordar los días en que los viajeros de los imperios llegaban con maletas de cuero y sueños de frontera. En una esquina cercana, la placa conmemorativa de Wolfgang Amadeus Mozart recordaba que el prodigio vienés tocó aquí, en Bratislava, cuando aún era un niño que veía el mundo como una partitura por escribir. Subí por las calles empedradas hasta el antiguo ayuntamiento, donde las torres góticas se alzaban sobre un laberinto de patios y arcadas. En la plaza, la fuente de San Jorge matando al dragón parecía repetir, en piedra, el eterno combate entre el bien y el mal, entre la ciudad y sus sombras. No muy lejos, el kilómetro cero de Bratislava señalaba todos los destinos posibles: Viena, Budapest, Praga, una rosa de los vientos grabada en el suelo que invitaba a seguir caminando. Y así lo hice. Cruzando el Danubio hacia el oeste, el camino me llevó a Wolfstal, el último pueblo austríaco antes de la frontera. Allí el aire olía a trigo y madera. En una pequeña colina, un monumento a la liberación por el Ejército Rojo recordaba los días del fuego, cuando Europa se reconstruía entre ruinas y esperanzas. Las flores frescas a sus pies hablaban de una memoria aún viva. Luego, Viena, siempre majestuosa, siempre musical. Las avenidas imperiales me llevaron hasta el Teatro Nacional, donde las voces de Strauss y Mahler parecen flotar todavía entre los balcones dorados. En una esquina del casco antiguo, el aroma del café y la vainilla me condujo hasta The Oldest Shop in Town, Maggie, una tiendecita que resiste al tiempo, con frascos y etiquetas de otra era, donde la nostalgia tiene sabor a sopa y familia. Desde Viena tomé un tren que cruzó campos infinitos hasta Riga, Letonia. Allí, el viento del Báltico me recibió con un murmullo de siglos. En el corazón de la ciudad, la iglesia de San Pedro, fundada en 1209, se elevaba hacia el cielo con su aguja de cobre. Subí hasta su mirador y la vista me dejó sin aliento: tejados rojos, callejones medievales y el Daugava corriendo hacia el mar. Las campanas sonaron graves y puras,
como si la ciudad entera respirara al compás de la historia. El viaje me llevó después a Cracovia, a la colina de Wawel, donde Polonia guarda su alma. Allí, entre las piedras del castillo y las tumbas de los reyes, se siente la gravedad del pasado. En una esquina del claustro descubrí una copia de un detalle arquitectónico de la Casa Macaya de Barcelona, una filigrana modernista que alguien trajo como homenaje al arte que une ciudades y siglos. Si te está gustando este video, te pido te suscribas al canal y le des me gusta. Los próximos videos serán así de interesantes. Desde la orilla del Vístula miré hacia el oeste, hacia la frontera de los recuerdos. En Alemania, cerca de una aldea de Sajonia, me encontré con la estatua de Otto zu Stolberg-Wernigerode, noble y político del siglo XIX. Su mirada pétrea, fija en el horizonte, parecía contemplar no la gloria, sino la fragilidad de los imperios. Más al sur, en un jardín de Bratislava, una figura más modesta, la estatua de Ignac Lamar, recordaba a uno de esos hombres buenos que hacen patria desde el anonimato. Bratislava volvía a llamarme y regresé como quien vuelve a casa. En el Palacio de la Bolsa, con sus columnas solemnes, la historia del comercio parecía aún latir bajo los suelos de mármol. Muy cerca, la iglesia jesuita del Santísimo Salvador brillaba bajo la luz de la tarde. Su interior, sobrio y dorado, olía a incienso y a tiempo detenido. En el Palacio de la Dieta de Hungría, hoy sede universitaria, la piedra respiraba conocimiento, y la biblioteca de la Universidad de Bratislava guardaba siglos de saber entre sus anaqueles altos y oscuros. Antes de irme, pasé por el Memorial de los Héroes Nacionales, dedicado a Ludovít Štur, padre del nacionalismo eslovaco. En su rostro de bronce se mezclaban orgullo y melancolía. Muy cerca, otra figura, Floris Romer, arqueólogo y artista, también convertido en estatua, como si el tiempo quisiera preservar a quienes comprendieron que el arte es una forma de resistencia. Y en medio de todo, casi escondido tras un café, el Napoleón de Bratislava, una estatua traviesa que se inclina sobre un banco, sonriendo, como si escuchara las conversaciones de los turistas. Me senté a su lado y por un instante imaginé que el emperador me hablaba del Danubio, del teatro, de las ciudades que soñó conquistar y de las que finalmente lo conquistaron a él. Al caer la tarde, caminé una vez más por la plaza Wieśdoslavowo. El vapor de la fuente, la música del hang drum, el perfume del verano y el murmullo del río se fundían en una sinfonía suave. Bratislava se despedía sin decir adiós, como esas ciudades que saben que el viajero siempre vuelve. Detuve mis pasos frente al Teatro Nacional, ahora iluminado por la luz dorada del crepúsculo. Las columnas proyectaban sombras largas sobre el suelo y un aire de quietud envolvía el lugar. Detrás de mí, el Danubio seguía su curso, llevando consigo los reflejos de Viena, los ecos de Riga, los sueños de Cracovia, las sombras de Wolfstal, la música de Mozart y las voces de todos los que alguna vez cruzaron sus orillas. Porque en Europa, al final, todo está unido: la piedra y la palabra, el agua y la memoria, el arte y el viaje. Y así, mientras el sol se hundía detrás del castillo, comprendí que no había terminado mi recorrido. Solo había aprendido a escuchar lo que las ciudades murmuran cuando cae la noche. Gracias por haberme acompañado hasta aquí. Si este mensaje resonó contigo, suscríbete al canal, es completamente gratis, dale like y comparte este video con alguien que le interese. También me gustaría tener tu opinión. Déjalo en los comentarios. Gracias.